Hello, hello. Hello. Pa Thonglian ahung o. Hello. Mipi ho jouse, nabonchauvin jingkah pha. Pakai apha. Phat jouse. Phat jouse. Pakai apha. Koma chibai bol kit ute, nang nahung jet nom chom e, nang nati ute. Nom chom e. Nang nahung jet nom chom e. Hello. Pathen vahchoi la, kamit in Pakai hung nading loupi tah chu amu tai. Pathen in eilhenpi ho, ana sao hite. Hello. La lamkai hon, mipi ho toh keyboard hung kitoh lou teng le la lamkai hon keyboard ha ngai ana ngai diu, napui jang teitei diu lampi nakon diu. Hello, hello, hello. Lunghanna lengpi thei ta. Kikhol a chu chil ngim dingin, aman kolphe banga mangangtah chemjam chu alam tai. Pathen agalkun e. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Pathen agalkun e. Simsen lou sepai galkap pen. Ve a ding Pakai kamui, nilhah dainou lah a. Ama din maicham asahpeh un, achonphat thulhun chu meivah pha bangin kasim thei e. Pathen agalkun e. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. kalha ama donbut ding. Thanom in kakhupha, Pathen agal kon e. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Pathen agal kon e. Twikhanglen gal a, lili hoilah a Christa peng ahi. Ama anga loupi tah a, nang le kei ivo kikhel, mi thenna dia athi bangin, thiu hite mi hinna din. Pathen agal kon e, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Pathen agal kon e. Kamit in Pakai hungna ding loupi tah chu amu tai. Lunghanna lenpi thei ta. Kikol le chu chilngim dingin, aban kolphe banga, ban gangtah chemjam chu alah tai. Pathen agal kon e. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Pathen agal kon e. Hallelujah. Amen. Chungvan mun nom a khun lhasaten la sa. Alel lukhu, alel mawang a koi. Leiset lungdon lungsetna akhel taute. Mitheng lhasaten kipa la asauve. Jesu vahchoi o. Malaya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi o. Chule phat chu koimachan sa thei lou ding. Satan mo, nei hat pau in ei sil in ta. Tun kipana loupi sa pat taute. Jesu vahchoi u. Palai o, Calvary a thi chu. Jesu vahchoi u. Tonsot geiya dia hing ding chu. Chungkhat mun nom a kun phatsa den tasa. A lal lukhuh a lengpau a nga hon chu. Leiset nungdon lungsetna a gel taute. Mithem lhatsaten kipana asauve. Amen. Jesu vahchoi u. Palai a Calvary a thi chu. Jesu vahchoi u. Tonsot geiya dia hing kit chu. Ngailutna la kidang tah chu akim tai. Atahsan din thaonamtui tah abang e. Amen. Chonset jal a thi Pakai thokit vangin. Vaihom diu Pakai toh, toh a tonsot na. Hallelujah. Jesu vahchoi u. Palai a Calvary a thi chu. Amen. Jesu vahchoi u. Tonsot geiya dia hing kit chu. Kelngoi nou thisan a kisil ngim lou chu. Chule thah chu koimachan Jesun eingailut akidang. Mipi ho ibonchauvin dingkhom tau hite. Leiset mihemte dingin. Chungnungpen vahchoinan saute. Sao hite avahchoi la. Amen. Vangam ilhun teng uleh. Iti kipa thanop aum tadem. Jesu imu teng le. Galjo lasa i-au le diu. Amen. Eikholnau vangam emnom chu. Ichenna dingu ahi. Chenna in nom eigotpeh uvin. Tonsot a chul talou ding. Amen. Vangam ilhun teng uleh. Iti kipa thanop aum tadem. Jesu imu teng le. Galjo lasa i-au le diu. Imauva tohman koisa um. Jesu imu teng le. Gal cholsa i au le diu. Song mantam kotpi ahon teng. Van khopi sung nom em chu. Chua eiho i nom len diu. Amen. Chung van tolpia i chen diu. Hallelujah. Van gam i lhun teng ule. Iti kipa thanom a um tadem. Amen. Jesu imu teng le. Gal cholsa i au le diu. Hallelujah. Pakai aphai. Phat jousen. Pathen in damna phat pha phat hoi eipe kit uvin tuni gol le dai kai jongle Pathen thupeh te ho nit thei dinga, Lhagao mei te ho tikou jing thei dinga, eingansena te ho banga tuni nikho jong mi hiche jat aphat amun tah te ho eilosah thei jal uvin, amasa penpen in Pa Pathen thangvah in ipeuve. Bible chang mun khat simdoh inge. Isaiah bung 5 chang 21 na kon chun themkhat in simsuh inge. O he ada ahiuve, amit vetna achangseh a kichehsah a, amaiput dan uva aching athema kigelte. O he ada ahiuve, ju don hatna, khamna thei don ding kihal pon tho ho. Themmona jong nehguh kilah a philmang jia, themmona beite themna suhmangpeh te. Hiche jeh a chu louchul lah a changkung meijin akah avam tobang le hamgo meilhum sunga akileo gep jeng banga khu amaho chu abul abal in hung mon intin, apah hoi u jong leivuiya hung lengmang ding ahi. Ijeh inem itile amahon thanei pen Pakai danthu apeimang un, Israel dinga mithengpa thusei donlouvin aum tauve. Athutheng isimnauva Pathen in ibonchauva dingin phatthei bohpeh tauhen. Tuni ikimanchahna dingu program simlhahna hin nei inge. Tunia taona eilamkaipi dingu hi Pastor Thangmang hung hi intin, Pathen vahchoi la eisahpi dingu hi GMFDI member ho, group songa la asah diu hi intin, aban le Nu Vava, aban le Pa Mangcha, Pa Mangcha hin taona lamkaipa in phat ahin lah phat le ahin sah ding ahi. Hiche chu tuni ikimanchahna dingu program achom lama kahin simlhahna hi intin, taona ana nei utin, Pathen koma kipa thuseina ana nei kit utin, tuni chan geiya ni 1007 chan ho jong tanglou hela, Lhagao mei tikou jing thei koi jal uvin kipa thuseina nei utin, chukit le tahsa lhagao damna eipeh uva, athupeh te ho nit jing thei koi jal uvin Pathen koma kipa thuseina nei kit ute. Ajeh chu eiho hat mana, eimaho thilbol thei mana, tunia hung kalsong jou hipouvin Pathen mi ngailutna vanga chang hi jeh u chun Pathen koma kipa thuseina nei utin, aban le tuni chan geiya inam sung uva Pathen Lhagao Theng thuphon tahsan thei nailou hon ahin tahsan theina diuvin, na taopi ute. Ajeh chu Pathen in natahsan a dungjui cheh uva na katoh ding ahi ati chun, itahsan chan uva chu Pathen in ichung uva thil loupi eiho a dinga, thilpha eigonpi dingu, itup idoi te ho jong imu gang diu ahi ti hi kicheh tah a mudoh thei hi jal chun, itahsan theina diuvin nam pumpi uvin tuni hin lunggil tah in eiho atahsan chengse, atahsan masa ho chengse in ahin tahsan nailou ho ahin tahsan theina diuvin ana taopi ute. Chukit le tuni program te ho jong lolhing tah a Pathen eimapui uva ichai theina dingu toh, hichengse in taona nei utin, taochaina chu keiman hin nei kit tange, ana tao tau hite. Kakipah uve Pa, nacha, nei ngailut nau, nei lungset nau, nangma nei chan uva tuni chan geiya jong tanglou hila lhagao mei ti kou dia nei ngansi nati ho. Sunjom jing thei a nangma nei koi jal uva, na angsunga kipa thu kasei nau ahin. Malama ka program ti ho jong nangman lolhing tah a nangman nei cheisah diu ngaicha kathum katao nau ahin. Kanam pumpi uva tuni chan geiya nakou nau janai lou hin jah theina ding uva. Na angsunga Hepa kathumna kataona ti ho jouse lungset a eisanpi uva phatthei neiboh piuvin tia hina chu. Athisan mantam tah a eilhatdoh Nazareth Jesu namin a kahung taokhom uve. Amen. Tun program abana chalu hitin, Pathen vahchoi la sa dingin GMFDI group member ho amahon hung sa masapen intin, amahon ahin sah jou le banjom dingin Nu Vava hung kigong ding kahin hetsah e, tun amaho phat napeu hite. Mic. Lena. Hello, check. O iti nop a kipa um hitam. Khenchom chate hon na kulpi nom sunga jaila ka oi uve ti kahin sah ding u ahi. O avet lom ngei e Christa pasal pha ho sulnu ti de. Hello. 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 Kulpi sung doma. O iti doma, kipa um hitam, khanchom chate ho, midang ngailouvin, Pathen min ngai jai lang ka oi uve. Na kulpi sung doma. Chule jol lunglhai jin, khanchom ten lungkhat louvin, chihna thepna jouse jil in, na lhalim dam nom a ka len ui, na kulpi sung doma. O iti doma, kipa um hitam, khanchom chate ho, midang ngailouvin, Pathen min ngai jai lang ka oi uve. Na kulpi sung doma. Pathen in phattheiboh peh hen, ka kipah uve. Damna phat pha mantam tah eipeu Pathen ka thangvah in, tua i sopi ho Pathen vahchoi la sah chu kitilkhou um lheh jengin, tibukim lou hon hitabanga Pathen vahchoi la sah tibukim ho hoilai a vaitham le hiu ham? Tuni in i sopi hovin chouna lentah eipeu uve. Online hen lang ola video ho jongle Pathen vahchoi la, leiset a hin kholjin bou kahi in ti chu kahin sah ding ahi. In kalhun teng van in nom kalhun teng, leiset lungkhamna ho hi bei tante. Gimtah le choltah a ka pohgih ho hi, ka Pa in kalhun phat teng le bei tante. Khatvei le lungneo naten eibom in, kahinna lhasam in angoisah jin. Tunia kanopna, jingteng kadana, lungnop kihilna in tuni kalhung jin. In kalhun teng van in nom kalhun teng, leiset lungkhamna ho hi bei tante. Gimtah le choltah a ka pohgih ho hi, ka Pa in kalhun phat teng le bei tante. Pathen in ibonchauva din phattheiboh peh tauhen. Kipa umin Pathen vahchoi la ngeitah tah in sahdoh peh u. GMFDI member ho hin, aban le Nu Vava, amaho jouse chunga kipa thu isei uvin, amaho jal in Pa Pathen thangvahna ipeh uve. Tuin program abana chalei tin tunia taona lamkai dipa in aphat hin kilei intin Pastor Thangmang in aman phat ahin lah sunga Pathen vahchoi la sa dinga Pa Mangcha jong ahin kou ding kahin hetsah e. Hello. Hello. Kipa umin, masapen in tuna chan geiya nilhep louva taokhom dinga eihin puikhom jing thei u, hingjing Pathen thangvah in um hen lang. Chule eiho jouse le muntina tahsan chate, online a pang ho jouse, ibonchauvin i Pakai u Jesu Christa minin salam kahin bol uvin ahi. Tuni nikho hi nikho dang sanga loupi kasa in, ajeh chu choir ho jong akikaitho, thusei ding pa jong kidop tho, thanop aumin. Ila sa ngai soh kei in ahivanga, nangho nakou lai ti vang kathei pon, tuni choir ho lasah chu vantil ho lasah dan kagelin, ngai kasapen in Pathen kathangvah in ahi. Hijeh chun tunia hi nasuhmil lou diu khat chu hilai mun hi itobang mun ham. Tunia lasa ho hile, choir ho chule thuseipa hi an neite kahiuve, ti chu kahin kiphondoh hihen lang. Tibukim lou kiti hi abaipon. Pena patna elmaisa mitchosa khu ahile thilchom ahitan. Khohet nunga tibukim lou hi kiti thil bai hilou hile. Iva lasa ho lah a Evangelist Lelem jong chu kakihoupi le ama jong hi alet nunga, hitia mitkhu khu amu lou ahin akisukha jeh a. Ahile ichanu naonu Vahsi hi houbung khat a kakaikhom ana hin, anunga tila mi melhoi tah khat ahi ma hi. Electric atoh kha a, tibukim lou a, akhut langkhat um bei ahin. Ahile, kei jong 2019 kum a accident kato jouva kakeng langkhat umlou ahitan. 2021 ahi dem o, tibukim lou hon program khat ahin gon uva, thusei chom, phat chomcha thusei ahin kou chu. Kaga che le, hiche Vahsi chu, chanu Vahsi conduct ana la in. Kei thumun chomkhat kaga la in. Nom lou ahi. Ahi masanga lam kajotna, pulpit kajotna hi. Hichena kidop tho kit chu, anop lou dan dan chu jim lou ahi. Hiche hi tibukim lou tu kha kiti ahi. Hinla, koi hijongle, tibukim lou koi hijongle, Christa toh hingkhom ho jouse chu, tibukim a mat lhei lhei ho a sanga hi, kipah a um a um jo ahi. Koiman la itoh ding jong, gel kho jeng talou na. Kitoh ding kei lou koima jeng talou kho, talou be ahi. Itohna muna Pathen in thangvah, Pathen in ataona male kichai ding khat chu ahi. Hijeh chun hoilam khat a iche a, eiman icham a choseh kibol um talou na. Nom a nom khat ahin, Pathen thangvah um tah ahi. Hijeh chun tibukim hen lang, tibukim lou hijongle, Christa toh hinkhom vang anopna kibang thotho ahibouve, ti kaseidoh nom ahin. Hijeh chun tunia loi hon, masanga chu tibukim lou hi kavet ngam lou ahin. Tuna kei jong tibukim lou kahitan. Hijeh chun tuna tibukim ho sanga, tibukim lou kangailutna chu nungjo in. Kakipana tah khat chu, tibukim lou hi kiti hi kadam lai in kave ngam pon. Idam, kei jong in tua phat hin, mi jong eitobanga agel thotho ding ahin. Atamjo hin, ive ngam lou jong atamin. Chule, ipi ham, ive ngam lou kiti, imu da hilou. Tibukim lou ive lel jong atame. Ahinla, Pathen thangvah um tah khat chu, mi toh bah lou, tibukim lou kiti hi, Christa toh phat dang sanga akikinai jo pa hi, hamphat um pen dan kagel in Pathen kathangvah in ahi. Hijeh chun tunia, ajuvin sopinu aseitan. Tibukim lou hon Pathen avahchoi thei le, tibukim a hoiya um hitam, ti hi question lentah khat ahin koi khat ahin. Hijeh chun, nangho nache thei, nache thei le, ha lhai lhai uvin lang Pathen athangvah uvin, ti hi kaga tem nom in lang. Hichu tuni hin, Pathen pha isahpeh diu le, Kukite dia Pathen kitepna hing jing, ti hi keiho lungthim a igel khom diuvin kadei in. Kukite dinga Pathen kitepna hing jing, ti hi igel khom utin, igelna muna chu dinam kathei pon, Pathen in ilamkai diuvin hin taokhop uvin lang. Hichena dinga hin Pathen kitepna, i thu asei u kihoulim diu jeh chun, Minbu 23, chang 19. Minbu 23, chang 19. Pathen chu mihem banga jouse ahipon, mihem banga lungkhel le ahipoi. Athutep chan amolson, asei le kiboldoh jeng ahi. Pathen loupina chang hen lang. Pathen hi akitep teng le hin asei chu kikhel talou ahin. Akitepna chu akimolso tokah hing hing jeng ahi. Kichai thei lou ahi. Hiche akimolso lou phat in akikhel tai ti um kha lou ahi. Vetsahna in, Eden hon ana semdoh a chu Adam le Eve ana kou khom a. Thilsem jouse chu amani dinga sem pa, pa thanah lha ahi, lungthim a gavet na ahile. Theiga ho ning sela, vacha ho sem a, tulai park tabang hoi ding ahi thilsem chu na. Jaka hling sela sem a. Theiga ning sela sem a, sem chou kei jong ahi. Adang vang na nom nom a na enjoy pi thei ahi, ahivanga. Alai a, theiga vang khu, hinna theiga vang khu, na neh lou hel ding ahi. Chu na neh ni, na thi teitei ding ahi, tia asei ahi. Hiche asei chu, adang aneh nom asei bang imacha thu aumpon, amavang gul in aga lhep lha a. Hiche theiga aga neh a chu asei bang bang a chu. Amani geldoh bang lou, ahivanga chu. Amani chu hiche thina lhung ahi ta chu. Hiche thina pa chu aneh a thi le ding ahipon, amani chunga thina lhun ding pa chu asei ahin, akipel poi. Hiche thina pa chu tahsa jong thina ahin, lhagao a jong thina ahin. Hijeh a chu achilhah jouse tahsa jong lhagao a jong thi dinga chu. Akitepna chu hing jeng a tu, tuti hin den jeng ahi. Ahile Pathen ama maman, Jesu Christa a thisan a eihung chohdoh phat uva chun, John bung 3 chang 16. Koi hijongle ama tahsan cha chun mangthah louva tonsot hinna nei thei dinga chapa changkhat chu apetai tia asei hi. Tahsa thina pa vang chu aladoh deh pon. Lhagao a ahin thei dinga chu achapa Jesu Christa ahin sol a. Ama le alung le thisan jal a chu lhagao a sochatna anei uve. Hiche lhagao a sochat dinga chu koi hijongle atahsan chan chu mangthah louva tonsotna nei thei dinga chapa changkhat chu apetai. Ahile abana 17 a chu atahsan lou ho vang chu themmo chang diu ahi ti chu. Jani dung khat chun interview khat ami jong seipong katen, koi interview seipong katen, kangai ahile. Jemma Vidai thu ahin sei in. Jemma Vidai thu ahin seina a chu aman, tulai tah in nampi boi lai tah hin, mihon Jemma Vidai dam uvin chu damlou ding ahi. Kei vang pam jong kapam pon, dam jong kadam poi, atin ahi. Pam jong apam lou, dam jong damlou kiti hi Pathen kipana ahi nadem? Na, Pathen kipana ahi dem? Leiset chunga Jesu Christa ahung thi pa hi, atahsan ho sohcha ding, atahsan ho chu ima thu umlou ding tina lou pi chu na. Atahsan ho chu sohcha ding, atahsan ho chu ima thu umlou ding tina ahipon, atahsan ho vang a damun a lut ding tina ahi chu. Na. Chutile Jesu Christa chu kihuhhing kho, huhhing kisa hijongle khoh poi ahivanga, pengthah thu hi damlou ding ti chu, dih nam chu. Na. Jesu Christa chu akipengthah pon la khoh, kipe, ai, min kem min bol tu crusade bol tata, kham hi tang u. Ti chu Pathen kipana huhhing chan ahi nadem? Hijeh a chu huhhingna thu chu napam louva le damun najot ding ahi. Natahsan a vangam nalut ding ti chu. Hijeh a chu tunai Pathen eikouna mun hi tahsan ding ahin, natahsan louva le ama melma nahi. Na. Iva hung kiphong pa melma nahi. Paul chun Jesu Christa chu hathet athet ahi. Ahi chu ahet khel a, hatah a dam a, lungkitah tah a dam jeh a Pathen akimusah ahi. Akimusah a, amuchetsah a, ahinkho lum a amanchah ahi. Tua hilai den tamtah hi, muchen louva, mingol dam a, dammo dam dam ho chu, Pathen in akimuchetsah le mo huhhingna lampi um ahi. Kimkhat chu adih hen asa sa dam teitei, dam teitei vang chu themchan ding ba Satan le manchah ahi tapouve. Hijeh a chu hiche tahsan thudol hi khat gasei doh nom ahi. Hichu tunai Pathen kitepna hing jing, Kukite lah a dia Pathen kitepna hing jing kiti hi dih dih nam tulai tah hiche kisei hi. Ilanga mi 14 kihen a, tuchan a kilhadoh lou. Amaho jong bu neh tui lou ding, an kote jong kimtal tul ding. Eiho jong kipah deh lou. Na. Amaho jong bu jat neh jong le thao hi ve tau. Gop ta tul ding bou chu. An sung mite dinga jong ilah a pan mai thei uve. Bu kineh uva chu na tham talou ding. Hinglai a pul kidou. An eiho jeng jong hinkho nom lou. Chahsat langa inkote ho pot thei lou. Samara dinmun phah tau. Pot thei lou. Ala hiche hi inam sepai dimset chu. Kol langa jong VV ho um kigol to peh u chu. Akoma, i melmate chunga phulah ding ti le, kol langa i sopi ho kithat le ding. Na. Ka houpi lou chu tema, i nam sepai ho lamkai ho hi, nam lamkai ho oimo tamtah kium chu. Nam sepai ho oimo tamtah kium chu. Ahivang amaho thanom u, lungja u chu. Ahivang abol chu langa kihen u thi ding. Hiche tabang laitah hi Pathen kitepna, Kukite dia Pathen kitepna hing jing kiti pa hi, dih dih na. Na. Pathen kitepna hing jing kiti pa hi dih dih na. Thutan Vaihom bung 6, bung 7, bung 8, bung 6 sung ve le aven. Tu chunga sermon a kiha seipeh khat chu hi. Gideon le apa chang chela gache a, ama lou chu hi chu. Ahivanga Midian te thaneina noi phat na chu, kicha det det, achang chu aga kigu louva ahile, ama kila thi ding ta. Ahile, gangpi phung noiya, umna chang chu aga thim chel chel a, Gideon lungnat dan dan chu. Ipi ta le Israel te tha chu bang thu kisei chu, ita Midian te hu chang chaka hu kichepna nei u hitam. Na, kichepna nei u hitam. Adip chu tung, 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 ati chu. Ahile amasang laitah a Pakai vantil a hung kila a um dinga. Vo gollhang mihang mithat, Pakai na umpi. O, ka kipah tama ti lou pu chu me. Cheva lung a hung kilang le jibam tala. Pakai, Pathen in ei umpi nau le. Hitabang thilse pi hi, iti lhun den thei diu ham. Kati thei dem. Cha hilou chu boipi ta chu, ama hat la lou thu boipi ta lou pi chu, anam ka tian pa chu boipi chu. Hilai tah, amite, Midian te khut noiya um laitah a, Gideon hung kipah sa kiti chu kipah um lou hile. Hiche tabanga chu tu inam kan thei le so chan lai, kal khat le so le imite alol kia ding. Asotna le kila cha thi ding. Chulai tah, Kukite dia Pathen kitepna hing jing kiti hi dih dih na. Ahin sumil lou ding khat chu, Pathen hi akitep teng le assurance ape e. Pathen mihem akitep ding a le, akitep teng a le hin, akimo tep pon. Ama Pathen ahina jong akimusah a. Ama atahsan uva le amu ding jong kichehsel a komopi chu. Achan kimo komopi chu. Hiva chu amihem ho hi kala sun uva chu. Hia chu Israel te Egypt a genthei thoh laitah a chu Exodus bung 3 chu vetna hile, chang 40 lam chu vetna hile. Pathen amatah hung kumla a, meikong a hung kiphong a, meikong hamboh sunga lutna, amatah meikong kisoh a, Mose akihoupi chu. Mose, Egypt gam a kami Israel te genthei behseh tai, kave jou poi, na kache ding, na kahuhdoh ding. Hi mite, Amor mite chenna Canaan gam a khu kapuilut ding, khoiju le bongnoi lonna kapuilut ding ahi. Ahi ta sei to chat. Ahile hiva Mose hin mo lhei lou pi chu. Ipi ham, Gideon in gal a kun kun a chu Pathen mong hinam ti photche dinga chu Samuel pon apha a, changpal sunga apha a, nikhat a upa lou, upa lou Satan, patepna, amasa a chu anoi lang kot ding, achung lang hul ding, abana chu achung lang kot ding, anoi lang hul ding ta, phat ta chu, photchena, ahetchet phat na chu gal kun hi chu. Hiva jong hi Mose jong hi, Mose lou pi chu. Ahile, kei kapao thei poi, kakam o e, kaham kei ati uva chu, Aaron am nai, nasopipa ta, lhenpi ta, ajo jona, asei kit ji pham ta le, hinge che tang kate, kache e napu napa te Pathen chun, nahuhhing diuva eihin sol ahi, kati ding ahi, chutile, kapu kapa te Pathen chu tobang ham hin ti le, namin chu ipi kati ding ham. Tadoh chu la. Chuva si kiche sa si pham tele. Kei chu kei kiti pa chun eihin sol ahi. Katin te chu. Pathen thangvah in amen. Hiva chu kiche sa si chu kei chu kei kiti pa chu eihin sol ahi. Tana kasei ding ahi te chu. Ahile. Tulai mi tamtah in Yahweh, Israel ten Pathen min Yahweh atiuvin, Adonai, Elohim, Jehovah, tamtah min aum e. Amin chu, amin achom cheh um nante. Ahivang chu jouse Pathen pa min khat chang hilou. Pathen pa min khat chang hilou. Amaho jong akiminvo jo bou chu. Eihon Pathen itiu jong hi Pathen pa min hilou pi chu. Eihon, ipu ipa ten van le leiset sempa, chungmang Pathen iti pa chu ilah uva, ikisuhto bou chu na. Hiche van le leiset sempa min chu eihon Pathen ikitiu jong ama min hilou pi chu. Aman ahet dinga chu kei chu kei kahi ti chu. Israel ten kei kiti aman lou chu. Ipi ham itile kei kiti hi asei ding khat sese aum uve. Pathen tilou kei sei ding amang ding aumpoi ta. Kei kiti nasatah a avoid abol u chu. Hijeh chun kei chu kei kiti pa chun ahin sol hin nati ding ahi. O, chutile kei kiti midang aumpoi. Pathen seh cheh kei aume. Kei ti thei. Ama bou seh aume ta chun. Changpat a chia a thu kasei. Ahile hiche tobang mama a chu, Kukite koma hilai mun a hung kiphin, ahung kiphona chu, ipi sei jam, ama kiphong a chu. Kei koi kahim, tia aseina a chu, na Pathen u laltouna chungnung pen a toupa chu kahi, ti chu na, Pathen thangvah in um hen. Hia chu, athu mo asei poi. Na Pathen u laltouna chungnung pen a toupa chu kahi, tia kicheh sel a, Seraphim vantil ten athangvah vahchoi la asah chim thei lou. Hiche le sempa Pathen chu hung kumlha na nampi huh dinga hung kahi tia kicheh sel a sei chu le na. Ahile abana chu ipi ham itile Israel te koma chu, ahile kache ding hin, na thaneina khu iti kahet ding ham. Tia chu na tenggol chu sep lhan. Asei la gulsa a, alah le tenggol soh kit chu. Hiche vai thil gei dang nabol ding, hiche na mite, Israel te napui ding ti chu. Hia chu kichoi Aaron toh che hon a, Pharaoh masanga chu thu asei a chu, challenge abol ta, challenge abol a gul, tolsa na nia la gul kisoh ta. Alah kit le tenggol kisoh ta. Ahile hichu Pharaoh doithem ho chun abol thei u chu. Ahivang amaho chu abol thei vang uva chu Mosi tenggol gul kisoh pa tah abon a valhum kit tau chu. Kei chu kei kiti pa hin na atoh chu dang toh te thei lou pi chu. Hijeh chun kicheh sel a thil gei dang u pho lan sa, tui jouse thisan a sohcha, thil gei dang tamtah abol chu, leiset a doithem tamtah abol, thil tamtah abol doh chu. Hiche banga chu, Kukite lah a tu chunga inam genthei laitah uva, nahuh diuva hung kahi, tia Pathen chun. Ipi bol ham tia ahile, melmate Pathen, Kopru lengpa, chule thilhapa, Shiva kiti pa, El Kalem a ahin sol a ivetsah u chu le na. Chutile, gamdang tipou te, tun China te Pathen jong akou ve. Vannoi a dinga country ho ahile gamla eiho hetthei. Ahou u Pathen ho. Jouse chu ahin kaikhom uva, hiche jouse sanga chungnung jo na Pathen u kahi ti uva sa chu, El Kalem a ahin sol chu le na. Pathen thangvah in um hen. Hia chu ihuh diuva ama tahsan thei diuva chu assurance eipeh u chu. Ahilou ahile, ama hi le kicheh tah kiphong u chu le na. Kicheh sel a kiphong a, achaina hiche kamanchah Robert sunga hi lhagao bu kiti lut talou ding ahi. Tia aman thengse a kiman chu la. Na. Ahile abana Israel te ahin pui kit na. Sun le meilam a pui a, jan le meikong a pui a, chule melmate toh kisat teng le. Amo lhomcha hi a, melmate tama tamcha, asa le chai ham chu la. Hiche chun Pathen umpi uve ti phatah proof chu. Chuti banga chu gal, tulai tah uva Pathen Michael Vadil ga mun a kasol tai tia. Phatah kei chai ven u chu la. Hia chu, phatah kei chai ven uva, mit tah jong imu uva, chule asa kit tamtah um ahi chu. Hia chu ipi ham tia ahile. Israel te kitepna banga Canaan gam a puilut ta chu. Eiho hita hoilai iphah u ham. Na, Israel te chu, sumil le khat chu, apui, Egypt a kona apui uva Canaan gam apuilut le jang pan a apui chu. Ahile tulai scholar ho vetna jeh vetna ahile, ni 40 sunga Canaan gam lut diu chu gamla lou hi chu. Egypt a pat a Canaan gam chu ni 40 bou lut ding ahi. Ahivanga gamgi chin gaphah Kadesh Barnea gaphah uva chu. Hung kinung pei kit u chu ipi ham tia ahile. Atahsan lou u. Mose koma kiphin uva, ahilou va le, Korah hi a, Abiram hi a, amaho loi lamkaina ahi, iti Mose le Aaron iti ka Thaneisah ham. Gamthip lai thi gam lhah diu ta ahi me. Chule, Canaan gam chu amit tah a gavetsah a gam phatdan a gamu soh kei vanga chu mi 10 jeh chun agam hahsa khat ti kijou pa ta hilou lam tah a ahin po phat uva chu, iti hilai muna hithi gam sah got u ham. Lamkai thah kit hen utin, Egypt gam a nuche kit taute, tia campaign abol tau chu la. Tua eiho lam sunga jong chu, lamkai thah ipi diu Pathen koma taute. Na. Lamkai pha ipi, lamkai thah, lamkai thah khangthoh ipi diu Pathen koma taute, tia i tao tao jing chu. Ahinla Pathen in, i nam pen a ka mipa tia agunsa um ahi chu. Ama la khel lou. Hiche chu, hiche tabang alung lou chal phat a chu Pathen in alung akhel kit na. Hiche jouse khatcha Canaan gam a kapuilut lou ding ahi tia kiti um chu la. Na. Amavang Canaan gam a apuilut ding kitepna pa vang chu ahing jing e. Amavang atahsa lou vang chu alutsah poi. Na. Akitepna chu agam jong atheng ahin, ami jong atheng ahi ding angaiyin. Amavang ami theng lou, Pathen tahsan lou ho chu alutsah lou ahi. Ahi chu Pathen in kitepna nei teng a la condition um ahi. Mihem bol ding umin, Pathen ama bol ding umin. Jeh Israel te apuidoh a chu, Exodus bung 20, chang 1 na pat a 11 chu i vet na hile. 12, 14 langa chu i vet suh ahile. Pathen thupeh 10 koi chu. Li nam khat khu kei tailou Pathen dang nanei lou ding ahi. Chule milim chemthung a nabohkhup lou diu ahi. Chule Sabbath nanit diu ahi. Tia thupeh li jen khu Pathen ama kikah a asem a. Tin chule khat le khat nakingailut diu ahi. Chule, mi mi cha nagep lou diu ahi. Agollhah chu, chu jouse khu mihem bol ding chu. Hijeh a chu athupi pen chu, kei tailou, van a hin lang, lei dun lang, van them jo lai hen lang, hoilai jongle, kei tailou Pathen dang nanei lou diu ahi. Milim semthu a nabohkhup lou diu ahi. Ati chu, amavang, milim semthu anga abohkhup gun kei uva, Pathen ahol gun kei jeh uva chu, hiche Pathen ahol gun kei, ahin puilut pa tahsan lou sese chu, Pathen agamsung puilut lou hel ahi chu. Na, apuilut lou hel ahi chu. Tuna jong hi, Pathen kitepna chu ipi ham tile, nagam u katun ding ahi. Ngailutna nagam u katun ding ahi. Keiman nangaichat u kahe nai. Nagam u katun thei dinga chu, nagam u athengin mang uvin. Keima neitahsan uvin, kakouna mun a hung uvin. Chule hilai mun a hin taona mei kikou jing uvin. Akum atep lou pi chu, anikho tep, alha tep lou pi chu. Taona mei natikou jing diu ahi. Aman atoh ding sese, atoh chai tokah chu lai taona mei tikou jing eiteppiu chu. Kahet lhikhen louva le tu hi sang khat le ni sagi lhin ata chu na, Pathen thangvah in um hen. Ahile Kuki nampi hi lakh ijat pha diu tam. Lakh ijat pha ding lah a chu tuni a hi, taona mei hi bit dih dih tabang a hi, mi 1000 lah a, 100 jong, 11 jong hilou. Jong kilhing lou khat hin, taona mei hi ti khom u chu. Na, ahile, nagam u athengin koi uvin, haosa ho le inam lamkai ho, chule i u le nao te ho lamkai na tamtah in, tu gal lai, tu gal lai a. Ka ding le kibol iti kihin jou dem, kiti tei pon ta, kinom lou. Black thil ho bol hih uvin, hoiya chi beh kibol kihing jou dem. Tu tah kheu chu milim hou hiu chu mem. Ahivanga, neitahsan ding na Pathen laltouna chungnungpen a toupa chu kahi. Leiset a hung kumlha a, Calvary a thipa chu kahi. Nahipoi, thilha nahi bouve, Koupru pa nahi, Lord Shiva nahi, Shiva nahi, kitiu chu. Hiche va hin Pathen ipi thu atan dem. Kuki te na kitepna vang chu hing jing e, Kuki Zo chate na kitepna vang chu hing jing. Amavang, atepna mun lhung ding hi koi alhunsah dem. Na, koi ho alhung dem. Ahile achaina ipi sei em. Eiho ibol diu chu ibol louva, lhagao mangthah gelkhoh ding tin. Pastor ho ga, houbung kimkhat in, kah kom kom le, crusade ibol uvin, ahile revival bol apha e, kipa um e. Ahile tu hin lai mun a hin, thang cha se ahilouva le, lhakhat lhakhat bi se la hin, vai free a, council kibol bol jong a lhagao mangthah tamtah kihuhdoh e, Pathen thangvah um e. Hiche bol ham ham u ahi. Ahile Pathen angaichat chet diu va achamkim na dem? Inam pumpiu hijeh a, lhagao mangthah a ding hin lunggel inei nau pau hi, alhing Pathen iteppeh nau lhing na dem? Hijeh chun tuna hi Pathen in, hiche kathusei natahsan lou uva ahile, nachung uva kel lha ding ahi ti chu. Hiche kel chu na eu nanungdu chat chan gei uva kel nathoh diu ahi ti chu. Ahile hiche kel hi ipi ham, nichang sat ding ji ham, hilou maithei. Guju melse ji ham, hilou maithei. Tua hi alhung e ti thei tu lam ji ve vin. Kangpokpi langa sa kg khat jat phatam, alu kg khat jat phatam. Naote ho khat kakihoupi ahile he o. Kan koma hun neo cha kakibol in. Hiva chu an kamu chu kitu le, hichu chu kani ham ham e ti chu. Nat dan chu na. Hilanga kona phai kona kipu ding ho, kala tupi kho kal thei lou. Khola kala hi lut sah lou. Ipi neh diu ta? Ahile ikani u chu melchih ma kigo thei dom ta hi. Imeichang u chu melchih ma kigo thei diu ham? Hiche hi talhom kel lha kiti chu. Chahsat langa isopite ho. Khopi neocha khat na, Tuibong quarter ti ve mi a, kholang kho kal thei lou, kholang kho kal thei lou. Sepe hot a gu a, tami khat kantena kimu vanga chu, kham jou lou. Samaria khopi, kium kimvel a, nupi ni in achate kipha, akitha chu, ipha gu um ta chu tua hi. Na. Hiche va hi, ichate naote ho volunteer thal kichoi u chu. Hia chu imelmate ho kap jeng iti le, hiche ho chu thanga lol kihit tabang, khonga khava lol kihit tabang chu. Hia chu athal ho jouse beichang umlou tabang jeng, thi um tum tabang jeng. Inam lamkai ho, aching lou hilou pi, afel lou hilou pi, ahahsat lou hilou pi. Hiche tu kel cha hi, mihem a kona kel cha hilou, nicha sat jong lou, guju jong lou, Pathen a kona kel lha chu tua hi. Na, Pathen a kona kel lha a chu, inam lamkai ho chet thei lou. Tua jong group kim khat kave nai le, group man min ho jousen, na group chu kha cha uvin. Mi mo pen pen kha tin, melmate luna na kha se lou kha ve ti chu. Ipi jeh a sei ham? Iti le, akimadoh hung doh thei di vam ti gel lou chu na. Hichu tah ihung igil kel ahi la, lhagao va. Lungthim kel ahi la. Na vahse na vam kivah lou pi a. Bu ineh vanga tui jam. Kholai melmate khuna kihen ho. Jani chun news kasim le, UNC hon, nilhah lang pung dia chu lha dia vai ta, program jan tao doh chu. Phat sa kihoupi u Thangse kathot na ahile, message an thot na, alha doh diu va natahsan ham, ati chu. Kei hin katahsan e kati. Tuin kal in houpi kei in, ta hung doh ta vam ati chu. An lha doh lou ding, ticket alha doh ding ve kati, kakidil jo ne. Aman asei chu, hile hilou le, amaho sopi mi gup thana eingoh chu, eiho ahing la chu iti lha ding ham? Alha lou diu ahi. Adeh, kei vang, amaho mi thi ho mi gup jong chu hipoi. Akiman hi Pathen thusah akiman ahi bou ve. Pathen alhah phat leh hung kilha ding ahitai. Pathen ahen jeh a lha thei lou ahi. UNC hon order lha vanga chu kilha thei lou ahi. Pathen anom poi, nom lou joh ahi. Pathen alhah phat leh kilha thotho ding, tuna hung kilha ding kati chu. Keima sei hi. Kasei nom pa thil dang ahipon. Tuna kilha le kilha lou thil chu ahitai. Pathen vaihopna kasei hi. Na, Pathen vaihopna kasei hi. Hijeh chun ikiman nau ajeh ipi ham? Pathen nina tu ahi. Chatmo umnau ipi ham? Pathen jeh ahi. Ipi jeh ahidem? Thu hung boi a le, eiho hin, hilai a kilhung tai, hilai a kilhung tai, kipheimu peh ahi chu na. Pathen atipsa um ahi chu. Ni tahsan hiti ding, ni tahsan hiti ding tia chu. Athilsoh chu ivet da le, kipheimu peh ahi chu. Hoilai ma khat a loi toh khat in, hilai hei ti tai tai le, jeh me video kidah nam ve, pao pao hoi vin. Abang loi chu bama lha dan he ti loi ma chu. Hichu ivet na hile, Pathen iti le hung doh ding, hung doh ding hon. I kile chau iti le kihong dam ti va nai le, lungdon mai chu. Hijeh chun tu chunga i chung uva vaihom chu Pathen chu me. Samaria chu Ben-hadad in Syria ten aum kimvel vanga chu Pathen in abolsah ahi bou chu. Ipi dia abolsah ham tile, Ahab lengpa hi a, aban ama chapa, apetna lengchang pa hi a, Pathen douna milim ho ahou uva, Pathen milim ho ho doi ahou uva, maicham asem uva, Pathen ama jeh a chu Syria te atildoh a, Ben-hadad atildoh a, abolsah ahi chu. Abolsah a, genthei sa tamtah thusah phat na chu. Pathen mi phah li ho chu amanchah a. Thil kidang tah, mihem Israel te that vang hilou, asepai that vang hilou, ama ban thana, mihem ding ahi tilou hin, mi phah li ho amanchah a, aga huhdoh chu. Pathen thangvah in um hen. Hia, hiche bang kihoudoh hi la, hiche bang genthei la chu, hiche Israel, Samaria te lengpa, Israel te lengpa chun Elijah hol chu. Elijah hoiya um ham, Elisha kati na. Elisha hoiya um ham, tia hol chu la. Elisha di pi chu mo. Ama hin, apa hin, Pathen dot jon jeh a chu, Pathen in achunga gaosapna bol chu la. Alungkhel nge tilou pi chu. Tua jong hi inampi uvin, hiva kipung u Pathen ham thilha ham, photchen masa ute ti ding gol uva. Thu kisei ahile. Jeme fidau thip mi kiti chu. Ahile vale, ilai tahsan lou jong mut le ngai tah nom, akisang hi pi um kha am. Na, hilai a thusei pa, hiva thuphon, thusei tu chi jing ahile, tuchan gei a hou lam ko nung ya khe nei tiva phai lou am. Thil khoh tah hi chu. Tah jong ilah uva, hou le cha kimkhat jong hi, agu a tahsan a, mi lah a kiphong ngam lou. Chingthei tah a, Pathen thuphon tahsan lou a kium ahi chu. Na, chingthei tah a, Pathen thuphon tahsan lou a kium ahi chu. Ava hi chu Pathen lunglhai dem. Pathen vang chun mi lah a eiphon, eijachat pi, kei jong kajachat pi ding ti chu. Kapa jong kajachat pi ding ti chu. Hitobang dinmun a phah uve u le nao te ho. Tunia igel diuva deium chu. Korah le Abiram holoi in, Mosi le Aaron thaneina, ani kalgun keiya, amani hi se lamkai ham tia aphunphunna a, Pathen, Mosi lunghanga, tunia Korah ahin, chun Abiram ahin, Pathen thilbol thei dem ho jouse hi, mihem thi maimai a athi ahile, keiho hi Pathen manchah kahi pouve. Ahile mihem thi maimai hilouva, amaho chengse hi, lei khi keh a, lei a khi keh a, alai a amaho khi a thi le vang, Pathen in keiho eimanchah uve ti chu. Apet pet na lei hung kikhen a, amaho chu lei in sunga khi uva, ache le mang jal u chu. Na. Hiche Pathen kitepna hing jing pa hi, itahsan iphatchompi diu, itahsan louva ahile, amo um ding hipouvin, hamset achanpi diu chu. Na. Hamset achanpi diu ve. Tua jong hi, u le nao te ho. Agu achang tamtah aume. Hilai Pathen eihu diuva hung nakiphonna pa hi, mi tamtah lhangphong tah adem aume. Aning a dem aume. Adem ho chunga Pathen kona chu jong phetpi aum tai. Na, phetpi aume. Ahile kimkhat chun asei kit chu, hilai muna panla a, vainuai lai muna panla lou phat na, Pathen kona, adeh khat achan ahile lai, thilha ti ahi tiu chu na. Thilha lhagao bu ahi jeh a chu lhagao bu chun, hilai pomlou chun gotna pe ahi ti chu. Achuti le tuna, Mosi atahva, lei khi keh kah thi ho hi thilha bol ham amaho hi. Na, amaho hi thilha bol ham. Tunia jong hi, Pathen eikouna ngailu jal eihung kounau, dem ho hi, Pathen achunga thil khat bol louva ahile chun, hiva ahung kiphong ama hi Pathen ahilouna chu umlou ding chu. Hung chom teitei ding chu me. Hiche chung chun a chun, ama kitepna ipi ham tile, Atahsan le atahsan ho chu kadet khen ding ti chu. Akitepna hing jing hi chu. Hijeh chun nagam u hi katun thotho ding ahi. Ngailutna katun ding hi, no chonphe le chonset jeh ahipoi. Ngailutna katun thotho ding ti chu, Pathen thangvah in um hen. Chule atahsan ho jal a ken chi kasei sei jing chu. Adang kachin pha lou, hiche vang kachin pha chu. Pathen pa koma, apha cha hiche vang nakitepna pa vang, nei sumil pi hih beh uvin tia katao tao jing chu. No chonphat le chonset jeh ahipoi. Ngailut jal a nagam u katun ding ahi. Anina chu atahsan ho jal a nagam u katun ding ti chu. Atun jeng ding tam. Ahi kit naipoi vang chu. Atahsan ho le atahsan lou akhen kit ding chu. Na. Hiche atahsan lou akhen kit ding ahi a chu. Tuna hiche Pathen kitepna hing jing ahi. Tun Pakai Jesu Gethsemane hon a atao va chu. Alungmena u chu amasanga don ni khon khat kilui ahi chu. Hiche khon kilui pa chu don tei dinga um. Ama la don ngam talou. Hijeh chun, He Pa, hiche khon ahithei le kei a kona tol mangin. Pathen in atepsa, Pathen kitepna hing jing ahi a chu, adon tokah chu kitung tung jeng ding chu. Na. Kitung tung jeng ding ahi phat na chu, adon lou laisa kitung tung jeng ding, don lou um jeng ding chu. He Pa, nangma thu thu hitan tia, khon a chu kila adon hi chu. Adon kati chu mu ta adon ahipon. Lhagao thu ahitan. Mi mu thei ahitapon. Hichu nom a, khon a chuti chu adon le chu. Hiche ipi seina ham tile, mihem thohlal kalval genthei ta chu, athoh ngap pa chu, hichu khon chu hichu. Hiche tabang a Pathen in akitepna hing chu ipi ham tile, akitepna banga Michael Vantil gal eisatpi uva. Gal eisatpi jou keu ahipon, aitahsan jing thei ding uva chu, ipi sei kit uvam. Pu PS koma, gal nalal kha am, gal najam kha am. Na. Kaumpi nai te masat a chu, aho pa, He Pa, gal kalal kha poi, gal masat kajam kha poi. Ati chu la. Hijeh chun kichai kit poi. Aita, agam imu tokah a vatahsan thei ding uva chu, Michael Vantil, Evangelist pumpi a kakhol in. No asat jou ding mi aum poi. Pathen thangvah in um hen. Hiche chan gei assurance eipeh u chu. Na, assurance eipeh u chu men. Tahsan u tin, inampi mi tahsan mu tin. Hiva chu feel le Pathen ngoh tah tah ve no. No. Ipi a thil kha jou pou le, jeme vidai te. Na Pathen ipi sei tam, ita gal mu rel tiu lou, ipi ta gal um nalai ham. Tahsan tam ko vo. Hiva tahsan hoiya jam kha uvam. Hijeh chun Pakai Pathen in, nei patep poupou vin. Ati chu la. Ahile tuchan gei a hi, houna cha ho hiuvin, eiho hiuvin. Mun chom chom a taona iman man pau, ipi ham agui lhung. Na. Agui lhung ipi ham. Tuchan gei a lhung hi, jeme Pathen kitepna chi chu, cha cha le bou chu. Taona ma hi, nahin ti kong ji ve ta kiti kong ji nga, aman kitepna chu bol bol le bou chu. Apha jong ama kon, ase jong ama kon, nangho a kon khat cha jao lou pi chu. Chang pa sei ve tang. Hijeh chun hou lamkai ho tuchan gei a hi, nangho jong nacha thei deh lou. Hilai nakha got uva nakha khai thei lou. Nahon kigot uva nahon thei lou u. Koi ham achat um bou chu. Nangho thuthun Pathen nung hi ve ta. Pathen kitepna hi jing hi ja, ama thu a inun diu ahi. Ama eiho thu nung ding ham. Pathen mihem thu nanung khai ti le ja kha uvem. Na. Pathen akitep vangin, miho akiphin phin vang a, anom tah a, akhel atai ti um lou pi chu. Ama vang, miho chonset a kisih teng le bou chun, alungkhel khat vang um chu. Na. Hia chu, Pathen kitepna hing jing pa chu, hunga, Jesu Christa ahin sol a, atahsan jouse tohsot hina changa, atahsan lou Juda te tuchan gei a gal nei u chu. Juda te chunga chu atep deh lou, akitepna hing jing pa chu abol thotho chu. Hijeh chun Pakai Jesun, hiche Jerusalem kasuhchim ding hi, hiche kisuhchim ding ahi. Hiche song kiputhum chu umlou ding ahi ti chu. Hijeh chun Juda te chip deh uva chu men. Chip deh uva tuchan gei a hi vannoi leiset ningkol a kithethang uva, kichom khom jou lou u. Na, tuchan gei a lungmonna nei lou u. America te sese ana kithopi a, koima ana kithopi um lou, vannoi gal dim vai chu. Hiche chu tunia Pathen ama tah hung kum la Kuki te chu akiti mai. Akitin na hing jing hi, abol ding chu abol thotho ding ahi. Pastor ho tohkhom hi pastor ho na kisel sel nalai ding ham, kisel thei ve tau chun. Ho lamkai ho kisel thei ve tau chu tua hi, i Pathen u adih dih lou, kilang cheh cheh ding bou. Houbung mi jouse i het cheh cheh u ta bou chu tua hi. Kisel thei ve tau chun. Ka lungdam thei ji hin. Eima dei dia houbung kisem uva loi, chom chom kisem uva. Kimkhat khu program khat sem ji uva, interdenominational ahi ta, thera khat ta program asem ji u chu. Program hung kisem a interdenominational kiti pa khun, denomination kiti dih poi ti proof nau hi chu. Na, denomination a kikhen kiti dih poi ti proof na hi chu. Achuti le suhmang a chu pha hilou ham? Ka ada Pathen houbung ji pi ham, Christa pumkhat na chu hol a pha hilou ham? Chu chu kigo dih lou va, interdenomination kiti a, compromise kiti a Pathen kihou va hi chu. Chule tu chunga hi Pathen i hou dan pa hi hung kilang cheh cheh chu. Na, ya i Pathen hou va kona hi Pathen pa attack kibol, Pathen i control got na ya, Pathen i control jou diu ham, Pathen jou va na toh diu ham? Na, ya a chu veleu chun, tuni tohkhompi tamtah jing kiphat lam a hung ngam lou jong um e. Ho lam houbung kimkhat chun, hilai kha ding kigo min a kha thei pon, hong ding kigo min a hong thei poi. Nom Pathen nom poi. I lungthim uva Pathen i peh teng lou va Pathen i honpi diu ahi bou ve. Na lungthim uva Pathen, i lungthim uva Pathen mun nei lou va ahile, Pathen i hon pouvin tin, kha jong khat na i khasah jou lou diu ahi. Hijeh chun ajo ding khe le, nangma tah in, keima hi Pathen hou lou kahi. Pathen thu hi keima ding dia kakikoi kon ahi ti, nang kihet chet phat hung teitei ding ahi. Hijeh chun tuni u le nao te ho, phat sot tah hilouvin, Ezekiel bung 18, chang 31 a sim u hite. Ezekiel bung 18, chang 30. Vo Israel te, kei hatchungnung Pakai in kahin seipeh nahiuve. Natoh dungjui cheh uva, nathu u katan ding ahi. Thilse nabol changseh u ngauvin, melnona din chonset dauvin. Thilse nabol jouse ngauvin, lungthim thah ngaito thah keng un. Idinga thi nom nahiuvem Israel te? Khatcha nathi diu kadeipoi, tin hatchungnung Pakai in aseijin, nachonset lunghei un, kihinso uvin ati. Tuna jong Pathen, Israel te chunga kitem Pathen chun achonset jeh uva akou u chu. Tuna eiho ikou u chu me. Kukite jong hi eikou u chu me. Nangma dei dia neihon pa jong ngauvin, kakouna bul hung uvin ati. Amos themgao bung 4 chang 6 chu ve leuvin. Amos themgao bung 4 chang 6 a chun, nakhopi jouseu killhahsah kei kahin, ahivangin kaheng nahin jon dih pouve. Nainchen lunghing un, gotwi angaichat pettah a, vatang gotwi lhahsah lou kei kahi. Khopi khat din go kajuhsah in, achom khat din kavatangin. Lou jao khat din go kajuhsah in, achom khat din kavatange. Dangchah a thi din naum un, khopi tamtah a min khochom khat a twi thal ding kinemin acheuvin, donkham cha jong amu pouve. Hichen gei jong neihin jon dih pouve. Nalhohsoh ga chengseu, semheu din huise kalansah in, nahon lei jouseu le nalengpi lei jouseu, natheichang phung u, chule olive thing na jouse, khaokhoten ana gamtan, hichen gei hin jong neihin jon pouve. Ijeh ima kalansah tabang, gamna hise kalansah in, nagolhangteu galmuna kathat gamin, nasakolteu kalahpeh soh helin, nangah mun dung uva thilong monsa uithe thu kanahsah un, ahivangin neihin jon dih pouve. Sodom le Gomorrah kabolna bangin, abang bang kasumang un, ahingdoh cheng jong gamkang kah a kaloidoh, kiloidoh, mei liuheusa malkang tobang un, tohna bang un, hichen gei hin jong nahin vel deh pouve, tin Pakai in aseiyin, Vo Israel te, hia joh telin kamatsah ding nahiuve, hitia kabol gon u ahitan, kathutanna thoh din kigo jeng un, tia asei ahi. Hijeh Pathen kitepna hing jing ahi. Atahsan chate phatthei boh ding, atahsan lou tate gotna pe ding. Hichu Pathen kitepna chu ahitai hing jing ahi. Tuna jong Pathen kitepna hing jing ahin, kaseina jong, kaseina nit vai le, nangaichat sang, nangaichat nu keiman kahen nai, nathum sang a li jong kapeh ding ve ti chu. Pathen thangvah in. Amavang itahsan lou vai le, nei chan kei nakinungduchat ding a kil nathoh ding ve ti chu. Hichu hoilai jot diu ham? Ama tahsan louna a iboldoh ipi um am? Ama palouna a iboldoh ipi um am? GMFDI a idam jeh uva vangboh ichan nau ipi um am? Khatvei la chu YouTube kavet le, avang kavet tapon, kavet le, Doctor Hegin kinelna khat kamu chu, eva kavet talou pi chu, mi jong kahetsah a chu kavet talou pi chu. Tuchan geiya, nampi a dang natong, nampi a tahsan laga uva natong, nungdam madam kithoa, ama dei dia Pathen kihou kidon lou chu. Hichan gei kibol ngam hi Pathen lunglhai momo ding nam? Na. Hijeh chun tuni lunggil tah in gel u hite u le naote ho. Atahsan jong atahsan lou Pathen gel uvin. Hilai tahsan jeh a thilse ipi lhung am? Tahsan lou jeh a thilse ipi lhung am chu na compare bol u hite. Na. Itahsan lou jeh uva ipi thilse lhung am? Itahsan jeh uva thilse ipi lhung am? Hiche compare bol te chi. Hiche het khat beh lunggel nei lou ham? Hilai hat a nadam jeh a naphatchomna ipi um am? Hilai kobru pa hi nati jeh a tahsan laga uva naphatchomna ipi nei nam? Min thusei naha kou jep mai thei inte. Maicham a min chum jep mai thei inte. Ahivang Pathen a kona hamphatna namu ding katahsan poi. Na. Pathen a kona GMFDI Pathen thuphon thilha ahi kaose kati jeh a kahamphatna chu kamu inte ti um ding katahsan poi. GMFDI tung kiphong khu Satan ahi thilha ahi kobru kati jeh a kagalkapna kajo uve ti vang katahsan poi. Hichun gel u hite u le naote ho. Hijeh chun Pathen kitepna hing jing ahin. Itahsan tokah uva chu akitepna chan thei lou. Israel ten athenglou jouse thi gam tokah chu Canaan gam lut lou bang uva chu, athenglou ho isuh thenglou uva ahile, itobang in training bol na kan ponte. Tua hi veleu chun ti adam ta chu, Meitei te hi eiho sanga population alang alang a tam hiu chu la. Ipi la Tangkhul ho aga kitep diu ham? Ipi la Tangkhul ho chu Meitei ho kitep diu ham? Tangkhul ho sa population kilhom bou chu. Tep ngai lou pi chu me. I gal na diu hi, i melma te tam ji la ha ji nai sa lou pi chu. Pathen itahsan lou u bou chu. I gal jo na diu hi, eiho tha ji hilou. Pathen tha lou ko i jo diu bou chu. Hijeh chun melma te, Meitei te le Tangkhul ho apang bou ve ta kichat diu um nai sai lou. Kichat pen chu i hu diu va hung pa itahsan lou jeh uva. Hamse le chu diu bou chu. Tua khut langa kila cha thu genthei tamtah hi pana la apom lung an chai bou chu. Hijeh chun Pathen tahsan bel phat phat u tin, ita GMFDI thuphon na Pathen u kahe tin, katahsan uvin hichan kabol uvin. Ipi la tabang vase katom ti koi nam vam? Ahinla kho khat chu, tua genthei thu la kho tahsan u mai chu. Hijeh chun Israel te jong chu, themgao ho Pathen atahsan uva, miten atahsan lou phat le, themgao ho soh kikai mang bou chu. Ipi ham tia population na pu ta chu la. Tua alah uva, khat le natahsan um jongle, atahsan lou, atahsan lou jeh a Pathen avenna um nante uva, lhampi genthei jeh a hup thotho chu. I nampi uva tahsan ngai chu. Pathen thusei chu ibol ngai chu. I kil le kil tahtah uvin. Chule kil a thil thi tahtah uvin Pathen in nagam u pahcha banga kalulsah ding ti pa chu kiti mai chu la. Hiti tahsan poupou hitin, ipi dia GMFDI thuphon in, nagam u theng koi un ta, kani le kibol ta, dia ne ri kithei lou ham. Gal jong kibol ta em, thal cha hoiya kichari tam ti tahtah uvin no. No. Agam la kani le bol che che, i kani le bol na ba, hung kida he che che um kigo ta na. I gamu neo cheh cheh, khat toh kisah le gamu neo cheh cheh, khat in halai le kinunglo thei lou, hung kidal le cheh cheh, hung kidal neo cheh cheh. Ahivang a kikhangdoh deh lou. Na, kikhangdoh deh lou. Hichu tu beh hin, ei, jeme vidai, i panpi le va hung pa, chu Pathen hi ti tahsan u tin, hiva chu bel u tin, hiva chu aga ve u te. Ama kipen ma chu jou vai tam. Na. Hia chu, na gal u hi kei gal ahi ti bou chu. Gal ta be poi, ken ka kouna ahi ti pa chun, ahi kha le chun, i lung khel tah a, ahilou va le, atahsan lou thi gam tah a, gal i thoh lai diu bou chu. Ahi chu, kei themgao kahi poi. Israel te chunga kitepna hing jing, akitepna khel lou pa chu, eiho chu akhel deh lou ding. Akhel deh lou ding. Genesis a Eden hon a kitem pa, akitepna khel lou pa chun Israel te chunga khel deh pon, eiho chunga khel deh lou ding ahi. Hia chu thitum le atui kitah toh ahile, thitum a keh ti jang um kha uvam. Atui chu keh thotho ding ahi. Pathen le mihem akidou toh ahile chun koima thohlel ding. Pathen ti da uvin. Eva, ipa te ho, u te ho, atoh kha um dem ahen ho hin. Thinglhang a chu jou, tumang lah a chu jou mi hat um ji ve toh. Gamchen a kapa te ho khat atoh kha in, jou mi katoh e ti chu, jou mi katoh a kal a ka in. Kacham louvin anui a kadut e ti chu. A ui the tu jeng a ta dammo lou hi chu ama jong. Na. A jou mi jong chu itoh kha le chu anui a lut tete ngai chu. Kinungle thei lou. Na. Kinungle hi thei lou ya chu. I da doi a chu. Kicha pum ma chu akal kha kilut na hi chu. Jou mi bon chu i pel doh thei lou va le, Pathen kitepna pa jou ha i pel diu ham. Na Pathen u laltouna chungnung pen toupa kahi ti pa chu, hoilang i suh diu ham. Hiche na Pathen laltouna chungnung pen toupa chu kahi ti pa, vannoi na hou, melmate na hou, a Pathen u, alai u, i angsung lai tah uva, alkal ma som pa. Na Pathen kahi ti pa chun. Hiche thilha chungnung ho pa chu, alkal ma som thei le, nang le kei chu ipi bol mo ding nei sao ham. Hijeh chun hiche tuni hin, Pathen kitepna hing jing pa hi, sumil pu te, u le nao te ho. I chung uva, talent matsah dinga, mat dinga eikoipi ong chu, tuti hin kom ahi. I chate, i nu i pa neo lai in chate lungset in, acheng ahilou phat le ajeh in gola anodoh jin. Ahivang a chate gola akah phat lungset a koulut ji e. Hichu mihem ahi. Amavang Pathen vang hichu ahipoi. Hiche a mihem chun Pathen koma ngaidam a kithum a, a Pathen atahsan tokah a chu talent pe dinga kitepna pa chu um jing ahi. A pa chapa Jesu Christa masanga kitepna jong chu akhel lou ahi. Hijeh chun adon ding hiche khon hi adon ding ahi ta. Aluipi chu adon tokah chu akhel lou ahi. He Pa, iti hiche khon hi kei a kona tol mang e ta. Thum vei tah uva chu achon deh lou ahi. Achapa Jesu Christa masanga chondoh ding ahilou Pathen chun eiho masanga chon lou ding chu hetsa ahi. Hijeh chun tunia u le nao teho sumil hih uvin. Mi sol le mi neo chu kilhah nante, ahivanga na e u, ducha le va kil na thu le te vang hi, kimoh chai lou ding ahi. Iti phat le kichai dam ta Pakai nei ngaidam e tia, akouna o mun a ijot uva, itahsan teng le kichai ding bou ve. Hiti hung chu le Pathen in, gal asat ding a chu, vannoi pumpi, kekhat pi, gal, imelma jong le ama na kichat lou ve. Hiche abon ama sim susoh kei ahi. Hijeh chun ichan khop a Meitei te jong Pathen sim ahin, Milong ho jong Tangkhul ho mi Pathen sim ahi. Hijeh chun ama chamna sim ding ama ahin, achanna sim ding ama ahi. Ama itahsan val aman, ama dei a, eiho dei a chamna sim ding ahin. Itahsan lou val ama dei a, thil khat ahin gunlhah ding ahi chu eiho dei a thil phai lou ding ahi. Hijeh chun tuni hin, Pathen kitepna hing jing e. Thilpha kitepna jong hing jing in, imolso tokah, amolso tokah, chutung um jing ding ahi. Na gam u kapeh ding, na tep, na ngaichat sang uva, na thum sanga leng jong kapeh ding ti, chutung um ding ahi. Um jing ding ahi. Amiten atahsan teng le, chu lhung thei thei ding ahi. Amavang ami hin itahsan lou uva ahile, Israel te, ni som le pui lhung ni te, kum 40 suhlut banga chu, itahsan lou tokah uva chu kum chu ti ti che che ding ahi. Tuni hon ani ni ni sim uve. Ani ni ni sim uvin, ni 1007 lhing tai ti uve ahi. Kon ja hin ama kum 10 sum a isim phat hung lai ding ahi. Ilung hei vah lou uva ahile. iseidoh khamkham u. Mihem kama kisei hin chamkim pon tin jongle, iseidoh khamkham u ibonchauva dinga Pathen in phatthei boh peh uvin tin, tun ibonchauva Pathen dinga taona nei diu ahin, itaonauva hin Pathen kitepna hing jing. Pa hi Pathen in eisumilpeh louva, eihon jong igeldoh uva, ikoupau Pathen koma ibel uva, Ezekiel themgao kama Pathen asei banga, ipi dia thinom nahiuvem, kahin vale kihinso uvin, atia, Amos themgao koma, hichan gei nagam u aheuva kikoi ta, kikoi ta, di bel pouve, ati ba, hichan gei gal a tol kitho ta jong Pathen kibel dih lou ahi. Hijeh chun Pathen ibel thei diuvin, Pathen dinga taona mang utin, genthei thoh tauvin, kile le chah thoh tauvin, in le lou kihal chai dinga gam ding ahitan, tuchan gei in itahsan thei pole, itahsan thei diuvin, Pathen dinga taona mang utin, hiche sanga melse jo, Pathen koma chan u diuvin, inam lamkai ho, ihou lamkai ho, vin lung ahi thei dinga taona manpeh utin, hiute. Hichung chun a hilai muna, lhacha ho, aphatseh a, evangelist teni ahin, chule insung mi ahin, chule a family iva natong ho ahiuvin, chule Robert ahin, chule iva lhacha ho, ibonchauva ding, Pathen eitepeh nau, aman atoh ding se atoh chai tah a, hilai muna taona mi nei mi sah lou ding ti pa hi, mi sah louva idin jing thei diuvin Pathen koma panpina kithum ute. Itao khom da diuvin, Pathen vahchoi la sa dingin, isopiu Mangcha na. Mangcha Pathen vahchoi dingin kou uvitin, aman asah chai chai tengle, hiche a chu taona mang utin, hichu achaina ken mang tang kate. Kipa umin, Pakai o ja a, angailut cheng tuna kikhom khom ihi jeh uvin. O eingailu a ka Pakai, ka pumin kahung kipe e, ti la hi Pathen vahchoina dingin eiho jouse thalhengin hin sadoh inge kate. Hallelujah. Amen. gamsung ni hi kol a lep teng le, mi hangsan maltal bangin mol le ka nom. Hangsanna le hatna din lhagaovin nei von in lang, nei ching jing in thi chan a in um ding. O ei ngailua ka Pakai, ka pumin ka hung kipe. Kei chonse nei man nom pou hen. Ka tahsa ka hinna le ka hatna ka lungthim toh, thi chan geija ding det din ka hung kipe. Leisetna ka damsung hin umdan jeh ka hethem poi. Nitin a kalson dan ding ka hethem poi. Ka ngailut ka Lal nunnem, na khut in nei tuh jingin, ka lamthong tina nang hung ding jingin. O ei ngailua ka Pakai, ka pumin ka hung kipe. Kei chonse nei man nom pou hen. Ka tahsa ka hinna le ka hatna ka lungthim toh, thi chan geija ding det din ka hung kipe. Thi chan geija ding det din ka hung kipe. Avahchoi la isah nau Pathen phattheiboh piu hen. Tun, eima hin athei cheh in tua iphondoh ho chengse le dang dang geldoh chengse ding taona mang u tin, achaina ken kitung le diuvin mang tang kati. Pakai Pathen, van le leiset sema, thilsem jouse sempa Pathen nahi jeh in, nakitepna hi ahing jingin, nakitepna namolso kah tokah in nang nasumil pon. Nakitepna natuhchah nge ti vetsahna in, Eden hon a nakitepna napel pon, nakhel pon. Israel te chunga nakitepna jong ahing jingin, Canaan gam alut tokah uvin nakitepna nasumil poi. Chung chu navan nahuh jing dinga, nakitepna jong namolso in. Jesu Christa chunga nakitepna jong nasuhing jingin, hijeh chun Jesu Christa amatah in nakitepna khel theilou ahet jeh in, Pa, nangma thu hijo hen, tin nathunoi a akun in ahi. Tuna jong Kuki chate dinga, kanam gentheinau huhdoh dinga kabol diuva nakitepna, kachung uva thilpha nagonna nakitepna, keihon kabol dia nakitepna jouse, neitepna jouse hi Pakai, kamolso tokah le namolso tokah hing jing ahin Pakai. Hijong Pathen, nakhelpi beihel nahi jeh in Pa, namin theng kathangvah in ahi. Pakai, lungset them Pathen, nakiteppi nau, nagam u ngailutna bou katun ding ahi. Atahsan ho jal a katun ding ahi, nati hi kasumil thei pouve Pakai. Tuchan gei nangma tahsan lou, ho lamkai nalhasa tamtah um hen lang, haosa upa, nam lamkai tamtah um jongle, atahsan ho jal in Pakai, He Pa, kagam neitunpi dan a katao uve ahi. Tuhin Pakai, kil le chah nathoh uva, neo nu chai diuva, kil nathoh u nati hi. Tuhi phaya talou ham Pakai. Tunin kanam, ka u kanao mi som le mi li, Pakai, hentang kana umin, bu kaneuvin kavahpeh uve Pakai. Amaho jong vahponte, insung mi jong vahponte. Keiho jong kavahpeh uve Pakai. Hiche kavah le kathoh be diu ham Pakai. Lungset them Pathen, mihem chihna vang hi da hen. Nangma tha, hiche gal hi kei gal ahi. Ken kakong nau nahi ti bangin Pakai. Lungset them Pathen, lungset tah nangma tha kiphon, loupi kiphon ding jong. Nangma thanei ding jong ha ding nukhona kalan jo uvin ahi. Hijeh in Pathen, Chassad langa, Samaria genthei thoh, dinmun genthei thoh ho, Sangkai lhanga genthei thoh ho, Pakai. Mi phat li tobang namanchah thei umlou ham Pakai. Lungset them Pathen, mi phat li tobang beh solpeh la huhdoh ding a katao uvin ahi. Pakai, tunia mi phat li o tobang, tuna tahsan chate lai muna neiteppi nau. Lhagao meitih kou le taona meitih kou neitih pana mana katao nau hi Pakai lungset them Pathen. Mi phat li ho mel a neimupi uva, mi phat li o bang neilahpi ding hi kataovin ahi. Pakai, hiva dia lhacha ho dia katao nau hen lang. Keiho jouse dia katao nau, kanampi dia katao nau jouse. Mihem dei bang hilouvin nangma loupi ding joh in. Nangma hung kichoh a nang neisanpi tauvin tia thangvah puma. Navangbohna thu ma huhhingpu Jesu Christa mina. Ninga kahung tao uve ahi. Amen. ba chu la ngai ta chu kan kai chu la. Bye bye.